Vamos a realizar una práctica de respiración que te puede ayudar a relajarte antes de dormir. Para esto, adopta una postura cómoda, acostado en una cama o en un sillón, y deja por un momento simplemente que tu cuerpo descanse sobre la cama, sobre una colchoneta, y deja que todo el peso sea soportado por esta superficie. Simplemente comienza a relajar el cuerpo y dejar que todo el peso caiga sobre el colchón, la colchoneta o donde estés en este momento. Lleva ahora tu atención a la respiración y vas a acompañar esta sensación de dejar caer tu cuerpo al inicio con unas respiraciones profundas, inspirando por la nariz y botando por la boca. Y cuando expulses el aire, ayuda a aumentar esta sensación de dejar ir el peso del cuerpo. Toma aire por la nariz, bota por la boca y vas soltando todo el cuerpo. Vas soltando una vez más. Y otra vez más. Ahora vuelve a tu respiración normal por la nariz y exhalando por la nariz. Y vamos a ir recorriendo distintas partes del cuerpo. Y cuando expulsas el aire, vas soltando mentalmente esa parte del cuerpo. Simplemente la puedes imaginar. Bien, lleva tu atención a la zona de los pies, a la planta del pie. Y al expulsar el aire, sueltas esta parte del cuerpo. Lleva tu atención a las pantorrillas. Suelta también. Toma aire. Lleva tu atención a las rodillas, expulsando el aire. Relajas un poco más la zona de los cuádriceps, de los muslos. Suelta con cada exhalación la parte de atrás de la pierna, los glúteos, el estómago, el pecho, la espalda, la parte baja de la espalda, la parte media, la parte alta. Suelta tus brazos, empezando por tus manos, todo el brazo, los hombros. Suelta el cuello, la garganta, los ojos,
tus oídos, la cabeza en general y principalmente la mandíbula. Suelta la mandíbula, soltando el aire. Y ahora lleva tu atención a todo el cuerpo y cuando exhales, relaja toda la musculatura. Deja que todo el peso lo sostenga la cama, la colchoneta o el sillón. Y vas a hacer 3 a 5 respiraciones para finalizar el ejercicio. Y posteriormente simplemente prepárate para dormir, para descansar, para que posteriormente puedas descansar.